Peidiwch poeni os ydych chi'n stopio ni. Na, jyst cer yma i siarad. Cyflwyno chi yna'n gyntaf. Fe'n yw Thomas Evans. A fe'n yw Thomas Salmon. Yn i o Sir Benfro, cyn i wedi bod yn gweithio dros heddwch, gyntaf trwy cynrychiolydd erth yn Llandaf, yn ystod gwasanaeth croffa camlwyddiant dechrau i cyntaf, llynedd. Oedd yn rhaint anhygoel i fedru darllen y neges heddwch Pakistan yn Eisteddfod y Golygydd Unrhyw. Ac yn cymedru rhannu llwyfan hefyd gyda pobl fel Carwyn Jones o Weinidog Cymru. Hefyd, o'n i wedi cael y cyfle i deithio i Bremen yn yr Almaen gyda Cymdeithas y Cymod. O'n i wedi gweld hysbysebiad gyda'r Urdd a wedyn mynd draw gyda aelodau o'r Cymdeithas y Cymod i fod yn rhan o cyfarfod heddwch yn y byd i gyd, so pobl o'r Swistir, o'r Ffrainc, o bob math o wledydd, a oedd yn rili diddorol i weld beth oedd syniadau bob un arall o heddwch. Ac ni'n edrych lan i gydweithio gyda phobl eraill i hybu y heddychiaeth fel yn gwlad.